huruf P ini bisa jadi gambar apa ya? Coba kita bikin yuk. Wah, ternyata bisa jadi gambar gelas. Itu harusnya ada airnya mah. Oh iya, ya udah mama gambar airnya di bawah ya. Ceritanya gelasnya tumpah. Nah, sekarang gantian ya. Adek bisa gambar apa dari huruf P? Oke mama. Ini pegang pensilnya, ayo gambar sekarang ya. Aku tahu mah mau gambar apa. Coba lihat ini mah. Mama tahu nggak ini gambar apa? Ini rambu tempat parkir kendaraan mah. Wah, adek pinter banget. Masih ada lagi mah. Lihat nih aku gambar apa. Jadi deh gambarnya ini gambar permen lollipop mah. Wah, adek hebat banget. Makasih mama. Aku punya gambar satu lagi nih. Wah, adek mau gambar apa? Mama pasti tahu kan ini gambar apa. Ini gambar bunga mah. Hehehe. Ya ampun, adek hebat banget bisa gambar banyak. Mama tadi cuma satu. Hehehe.